Hambai Star Tripura TV channel no ano o sep rwmani bagwi, kok thaisa thainwi sanani bagwi. Ang sana muchungma khai eba kok kwcharna muchungma khai, Tripura hasteo tabuk jotoni slai jwngjal eba deramung abo wngkha phekmani manwino twiwi. Hasteni siklarokni thinangni imang abo twrwk twrwk deraui komornani hasingwi thangwi tongkha. Abo sana thangkhe beram hamya cancer hai wngwi tongkha. Uansugwi maya phatar hani, phatar hao se abo hairok a tongmungrok nukjakmani. Abo se tabuk chini nok bwskango eba chini baithangni hodao eba society o, o jwngjalno twi belai khe uanama singsa jora wngwi bacha phaikha busu wngwi. Tabuk ang sana muchungma khe obo se, o deramungno kasuna thangkha hwnkhe, tabuk chwng jara society no twi uansuknairok, phwrwngnairok, hoda hamkrai samung tangnairok, tai tong kwtharno twiwi hamjaknairok, khatungnairok, borokni bisingo obono twi kaisa uansuknani jora sokpaikha. Chwng pal baksa khe amchai, bebak amchaio obono tumung kasuya khe abono chwng mwthaknani belaino tuknai. Chini yango thangnai 3 din swkango, saltham swkango, Binon Kobra kamio ayang amchaini kwbangma sikla siklirok thansa wngwi kok baksa khlaiwi kaisa motha khaka. Bono amchaio, Rason tei amchaio, abo hai tei phekmung manwino tei amchaio habriya hwnwi kasuna bagwi committee khajakha. Tripurani laibumao obo kaisa belai uansukmung kaham. Omo haino bebak amchaiono o uansukmung sorogwi thangthung hwnwi ang kobogo. Tai twma West, twma Dolai, twma North, twma South, bebak amchaio omo hai khe committee khaui, eba khe state level ni kaisa strong committee khaui phaidi chwng joto NGOs, social organization, religions, wngkha church, tai podre pod motha, clubs, chwng thwngmung bodol, bebakno cultural group, chwng bebakno thansa khe kha baksa, khuk baksa khe uansukmung thansa khe khlaiwi, yapri baksa khe seui phaidi chini siklarokno chwng mwthangwi narwklaina. Aswk kok saina ang ani kokno mwthangkha. Hambai. Star Tripura TV no subscribe khlai di tei bell icon no sepna ta pok di, hamjak khe khe.